Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, ndi nthawi yanu yendani, Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, Mzimu Woyera yendani, ndi nthawi yanu yendani, Mzimu Woyera yendani. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 15 July 2024, ulendo loleni kuti tiombe mkora, timalizitse, tikwangule subtopic imene sabata yatha tinayiyamba, Mzimu Woyera. Believer, tinasowana kona la munda, tapambana, tagonjetsa. Yesu chikhowarenga mwana Mulungu, kunayaka moto kuChiradzulu. Tinali chakumusi kwenikweni, malire boma la Chiradzulu ndi Mulanje, kudamati pachani chakuthundwe, I think akadzina ndi imeneyo, koma kwamaleta kumusi kwache kwenikweniko, malire mwenimwenimo. Ndikupemphera kuti nkapempheranso mMulanje. Haleluya, haleluya, haleluya! Tinali chakumusi kwenikweni, koma Mulungu adzilemekeza. Titamaliza kumeneko, ndikudzafika boma lija la Thyolo. Tinalinso chakumunsiku, malirenso ndi Chikwawa ndi Thyolo, mapirimo kwa amati kuchilengo, kumusi kwenikweni. Sopita kumakwasa ya tinakhota pa number 1, sopita kumakwasa pa miyangapo, ndikulowa chakumunsiku kuchilengo. Mulungu adzilemekeza. Mulungu adzilemekeza. Monsemu kudali mwana wa munthu, maka kuThyola kundi kunadzadza kwambiri mwana wa munthu. Zonsezi Mulungu adzilemekeza chifukwa cha maintercessor. Munali pa maondo, mwayima nafe mpemphero. Believer, party achitika chifukwa moyo umodzi umodzi wasamuka kuchokera mu ufumu wa diabo, ufumu wa mdima, ndikulowa mu ufumu wa kuunika. Malemba amanena kuti kumwamba kumakhala chisangalalo chifukwa cha wochimwa mmodzi amene asamuka kuchoka m'manja mwa Satana nkubwera m'manja mwa Mulungu. Mabanja alimbikitsika, amene adali wofoka alimbikitsike, and zamphamvu zachitika. Mzimu ife tamona akudzipasa ulemu, Mzimu akuyenda pamalo. Maintercessor, Mulungu akudalitseni, Mulungu akupambanitseni, and Mulungu achite nanu kwambiri. Tagonjetsa, tapambana, haleluya! Believer, loleni kuti ndiwerenge mabuku alipo angapo muphunziro iyi ya Mzimu Woyera. Chimene chichitike pano, pena ndidziphunzitsa, pena ndidzilalikira, ndimudzichita kumva kuti apapa abusa kulalikira, apapa akuphunzitsa. Ndi phunziro lalitali kuti tikhoza kukambirana pano mwinanso kwa miyezi 3 tikukamba za Mzimu Woyera. Apa ndikukufuna kuti tingotenga minofu, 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 komanso tichita mopaza kwambiri chifukwa tikupitabe ndi buku lija ya Numeri. Tikufuna tione ife kuti mbumbayi idafika bwanji mdziko lija la Kanani pa ulendo umenewo. Ndetichita mopaza, sititsatanso kuti chapter 1 mpaka kuti tidusa mpaka tifika buku lija la Joshua. Lero tikunena kuti Mzimu Woyera. Sabata yatha macomments amene abwera kwambiri Mulowa malo. Mafoni ndalandira ochokera ma department osiyana-siyana, osiyana-siyana, nkumana kuti zonadi abusa, tonsefe ndife alowa malo. Mabanjamo ndife alowa malo, maofesimo ndife alowa malo, mipingomo ndife alowa malo. Tisadakhale ife abusa, analipo ena. Tisadakhale a bishop, analipo ena. Tisadakhale ife a manager, analipo ena. Tisadakhale ife a director, analipo ena. Tisadakhale ife a nesi, analipo ena. Tisadakhale ife headmaster, analipo ena. Ola kuchitetezo, analipo ena. Tisadakhale MP, analipo ena. Unduna umenewo galimoto muyenderayo idali ndi wina. Musadakhale president, adalipo wina. Akuti tonse, believer, ma comment adabuti tonse ndizona ndife alowa malo, and simple anthu kutidziwa kuti tikuchita bwino kapena ayi. Haleluya! Koma kuti ukhale mulowa malo wabwino, Mulungu akumuuza Moses, mu timu yonseyi ya ana a Israeli, amene ungansankhe kuti alowe m'malo mwako akhale Joshua mwana wa Nuni, pachifukwa mwa iyeyi muli Mzimu Woyera. Urenge Joshua, mwa iyeyi ngodzozedwa. Mwa Joshua muli Mzimu Woyera. Mwa Joshua si munthu wamba. Mwa Joshua, mkati mwace muli mzimu. Urenge Joshuayi chifukwa cha Mzimu Woyera amene ali mkati mwace, chifukwa cha Mzimu Woyera amene ali naye, adzakhoza kukhala mulowa malo wabwino kwambiri chifukwa cha kudzozako. Omvera, popanda Mzimu Woyera sizimayenda. Popanda Mzimu Woyera sidzingalongosoke. Popanda Mzimu Woyera ntchito ya Mulungu siyenda. Popanda Mzimu Woyera, popanda Mzimu Woyera palibe mavumbulutso. Popanda Mzimu Woyera anthu amatumikira chithupithupi. Popanda Mzimu Woyera, popanda Mzimu Woyera ndi chisokonezo pamalo. Mzimu Woyera, haleluya! Ambuye Yesu akutsazikana ndi ophunzira m'buku lija la Machitidwe, chapter number 1, verse number 4, chapter number 1, verse number 4. Kanthu akuwerenga kadzindivuta, koma nkhani amanena chonchi, amauza kuti musachoke mu Yerusalemu. Petro, ine ndikupita, musachoke mu Jerusalemu, mukhalebe mu Jerusalemu kufikirana lonjezo la Mzimu Woyera. Musayambe nokha kubalalika nkuyamba kutumikira musanadzozedwe. Akulankhula ndi Ambuye Yesu, akuwafotokozera ophunzira, ndagonjetsa, message ndapereka, adandigwira munawa mpaka nakundikwirira m'manda, cholinga chawo nkumati ndatha, imfa ndayigonjetsa, ndauka kwa akufa. Amunenu, tamverani, phuma ayi, musadye mfulumira, mudikirire, mukhale mu Yerusalemu, musachoke mu Yerusalemu, muyembekezere kudzodza kwa Mzimu Woyera. Nawo akakudzodzani iyeyi, verse number 8, mukadzodzedwa, believer, Ambuye Yesu achita anena gawo loyamba kuti chonde, chonde, mukhale mu Yerusalemu, musachoke mu Yerusalemu, musayambe kuphunzitsa, musayambe kulalikira, musakatsegule mipingo, khalani mu Yerusalemu, mudikire lonjezano la Mzimu Woyera. Mukadzodzedwa, mukadzodzedwa, Mzimu Woyera akafika pa inu, verse number 8, buku la Machitidwe, akuti Mzimu Woyera akafika pa inu, mudzakhala mboni zanga. Kulalikirako kudzatheka Mzimu Woyera akafika pa inu. Kuphunzitsa kudzatheka Mzimu Woyera akafika pa inu. Zamphamvu zidzachitika Mzimu Woyera akafika pa inu. Khalanibe, koma mukalandira mzimuyi, akuti bali verse 8, mudzakhala mboni zanga mu Jerusalemu muno, osati Jerusalemu eka, ngakhalenso Yudeya. Mudzakhala mboni zanga mu Yudeya, osati Yudeya yekha, ngakhalenso Samariya. Mudzakhala mboni zanga mu Samariya, mudzakhala mboni zanga m'malekezero onse a dziko lapansi. Koma kuti mukhale mboni, mukhale mboni yeniyeni, kuti mukhale mboni ya ine, pokhapokha Mzimu Woyera adze pa inu. Mulungu akumuuza Moses, mulowa malo wako akhale Joshua, chifukwa mwa Joshua muli Mzimu Woyera. Haleluya. Tinawerenga verse number 18 sabata yatha, imene Mulungu akutsindikana kuti aa, muutumiki wa ine munthu wopanda kudzozedwa sakwanitsa. Kuti akubelieva, ukadzamva kuti anthu afika kuti ah, apapanda kuti basi ndikudzisiya, anthu ambaulumana. Mzimu Woyera palibe. Mzimu Woyera akasweka pamalo, Mzimu Woyera akasweka pamalo, thupi ili ni mphamvu. Ndikukamba ndi wina, thupi lake limanzunza kwambiri, thupi limanzunza. And mukawerenga buku lija la Galatiya, Agalatiya chapter number 5 kuyambira verse number 16, mukamatsika nayo, amanena kuti ntchito za thupi zionekera motsogera, akuti ndi zodama. Ndi amamba kudzifotokoza: kukhumba zoyipa, kupembedza mafano, nyanga, zilakolako, kuledzera kachasu, hi, kumwa maso piriwiri, chamba, ntchito zathupi, kukhumbira zoyipa, Osakhutitsidwa ni mkazi mmodzi, ekha ekha ufuna akazi ambiri, kusakhutitsidwa ni mamuna mmodzi, kumangozembera, ntchito zathupi, kutenga amuna aini ake nkumati ndapata, ntchito zathupi. Akuti zimachita kuonekera ndi zimenezo. Nyanga, nyanga, anthu ali mntchito mu ali ndi chinyanga, ena ali ndi ndondoza, adakwezedwa pa udindo, adakhapidwa mphini, ntchito zathupi zimenezonso. Mundimva, believer? Ngati Mzimu Woyera palibe, anthu amakhala ndi ziwanda, ziwanda, mizimu yetu ilipo imene tili ndi mzimu woyipa, ndiye pali Mzimu Woyera. Zonsezo zimapezeka mwa anthu. Ngati pa inuyo Mzimu Woyera palibe, automatically pa inu pali chinzimu choyipa. And chinzimu ipa chikakugwira munthu, simuona ngati munthu nzako, simuona ngati nzako, umakhalanso wopanda chikondi. Ndi dzija dzina zikutizunza, zikutizunza m'makampani. Munthu akapanda Mzimu Woyera, ndiye kuti chomunthu chenichenicho palibe. Chiwanda chimakhala chibandubandu, maso piriwiri, chibandubandu, chisaone sketi, ntchito zathupi. Mulungu akuti, "Moses, olowa m'malo mwako ndi Joshua, chifukwa mwa iye muli Mzimu Woyera." Ambuye Yesu anena kuti musachoke mu Yerusalemu, mudikire kudzodza kwa Mzimu Woyera. Mzimu Woyera akakudzodzani, dzayambeni kulalikira. Mudzakhala mboni zanga mu Jerusalemu, mudzakhala mboni zanga mucha mu Yudeya, Samariya, komanso malekezero onse a dziko lapansi. Haleluya. Believer, Mzimu Woyera ameneyi ali ndi mphatso komanso ali ndi chipatso. Pachati tikuphunzitsa komanso kulalikira. Mzimu Woyerayi tikangoti tamulandira, molingana ndi buku lija la Aefeso chapter number 1 verse number 13, tikamulandira Mzimu Woyera ameneyi, tikangoti tamulandira tsiku lija imene tidakhulupirira mawu a Mulungu, tidatembenuka mtima, akuti automatically Mzimu Woyera adalowa pa ife, nativeka ife chikole kuti ndife ana ake ake a Mulungu. Tikuyenda limodzi ka? Now, Mzimu Woyera amene adalowa mkati mwathu titakhulupirira uthenga utalalikidwa, Mzimu Woyerayo gawo loyamba amatisintha. Haleluya, haleluya, haleluya. Mzimu Woyerayo amatichosera mantha. Mzimu Woyerayo amapanga maso athuwa kuona mwatsopano. Mzimu Woyerayo amatsegula makutu kuti tizitha kumva. Mzimu Woyera, believer, ali ndi ntchito kutsogolera, kuphunzitsa komanso kutikumbutsa. Mzimu Woyera amene tidamulandira day imene tidatembenuka mtima uja amatitsogolera. Mzimu Woyerayi amatiphunzitsa, ndi mphunzitsi. Mzimu Woyera ameneyi amatikumbutsa mu zinthu zonse zimene tidalangizidwa, zimene Khristu adatilangiza. Mzimu Woyera ameneyi kodi ndani? Sabata yatha timanena kuti Mzimu Woyerayi ndi Mulungu. Malemba amene ndi wachitatu mu utatu wa Mulungu. Mzimu Woyera ameneyi ndi umunthu opanda thupi la mnofu. Mzimu, believer, amalowa mkati ndi mzimu, tili modzi mwana Mulungu. Now, choyamba chimene amachita tikamulandira, amabereka chipatso. Buku lija la 1 Korinto chapter number, oh hallelujah, ndiyambe ndi Agalatia chapter number 5 verse number 22. Hallelujah. Agalatia 20, Agalatia 5 verse number 22. Mawu kana kuti koma chipatso cha Mzimu Woyera ndicho chikondi. Tilonse mwana Mulungu, chikondi. Mzimu Woyera ukamulandira, choyamba chimene iye amabala mkati mwa believer ndi chikondi. Chipatso cha Mzimu Woyera ndicho chikondi. Mukawerenga mawu yawa, alibe kuchulukitsa, sakukamba zipatso, akuti chipatso. Muwerenge buku la Chizungu olo buku la Chichewa cha lero olo buku la Lopatulika lakale, akuti koma chipatso, meaning one. Chipatso chimene Mzimu Woyera amabereka ukangoti wamulandira Mzimu Woyerayo, amabala, chimene amabala choyambirira ndi chikondi. Musawale, Baibulo mana kuti Mulungu ndi chikondi. Haleluya. Now, chikondi chili ndi mapisi 8. Believer, tiyendera limodzi lero, ndikuphunzitsa komanso lalikira. Mzimu Woyera choyambirira chipatso chake ndi cha chikondi, according ndi Agalatia 5 verse number 22. Now, chikondi pa believer chili ngati lalanje kapena kuti orange. Chikondi chili ngati shuga. Amene mudayionapo orange, ena amati lalanje, mukamayiona lalanje ija, kunjaku imaoneka 1, koma mukasenda chikhungu chake chimkati muja muli mapisi okwanira 8, akuluakulu, abwino kwambiri, amakhalapo 8, uku 4, uku 4. Masiku ano ndi kusokonekera kwa dziko, kwa nthaka, mudzachipeza china chili mapisi 10, china mapisi 14. Koma lalanje lakale yonenepa bwino, yokhalanso ndi mapisi wofufuma, onenepa bwino mkati, amakhalamo 8, and lalanjelo imayimirira onga chikondi. Tikumvana ka? Ndiye pa mapisi 8 wo amagawidwa, and pisi iliyonse ili ndi dzina. Believer, tiloseka pisi, mapisi 8 achikondi amene amapezeka mkati onga lalanje. Pisi ina imatchedwa kuti chimwemwe. I believe tiyenda limodzi. Pisi number 1 yachikondi ndi chimwemwe. Pisi number 2 yachikondi ndi mtendere, Agalatia 5 verse number 22. Pisi number 3 yachikondi imatchedwa kuti chifundo. Pisi number 4 imatchedwa kuti kuleza, no, kukoma mtima. Haleluya, haleluya. Mapisi alipo ambiri. Ndati chimwemwe, mtendere, 3 pakhale kukoma mtima, 4 pakhale chifundo, number 5 pali kuleza mtima, number 6 chikhulupiriro, number 7 chifatso, and number 8 chiletso. And zonsezi zili mapisi achikondi. Believer, tikuyenda limodzi ka? Ena yabusa, tentuwerengeni buku lija la 1 Akorinto chapter number 13 verse number 4. Verse number 4 ndidzafika verse number 8. Ndiwerenga mopaza kwambira kuti kuposa kwa chikondi. Verse number 4: chikondi chikhala chilezere, chili chokoma mtima. Limodzi. Chikondi sichidukidwa, chikondi sichidziwa kudzitamanda, sichidzikusa. Chikondi sizichita zosayenera, sizitsata za mwini yekha, sichipsa mtima, sichilingalira zoyipa, sichikondwera ndi chinyengo, koma chikondwera ndi choonadi. Verse 7: chikondi chimakwirira zinthu zonse, chikhulupirira zinthu zonse, chiyembekezera zinthu zonse, chipirira mzinthu zonse. Chikondi sichinenera, chikondi sichitha nthawi zonse, kapena zonenera zidzakhala chabe, kapena malilime adzaleka, kapena nzeru zidzakhala chabe. Haleluya, haleluya! Believer, chipatso cha Mzimu Woyera chotchedwa kuti chikondi chili mapisi okwanira 8, and mapisi amenewa tachita kuwatchula apa 8 onsewo, kutanthauza kuti munthu amene amakhala wachimwemwe, chimwemwe popanda Mzimu Woyera sizimathe. Believer, zilipo zina za fake, kuoneka ngati akumwetulira koma sakumwetulira, viwanda mkati ali ndi milandu. Koma chimwemwe chimene chili cha Mzimu Woyera chimakhalabe chimwemwecho chifukwa sichimatopa. Mtendere umene uli peace ya chikondi, kukoma mtima. Tikamana kuti awa angokoma mtima, awa angokoma mtima, believer, sizimatheka po munthu. Kumakhala kudzodza kwa mphamvu ya Mzimu Woyera kuti wina akhala okoma mtima. Tikamana kuti ngokoma mtima, ndiye kuti amachita zabwino kwa ena, amene amathandiza ena kuchifundo, kuthandiza ana amasiye, kulipira sukulu ana amasiye, kuthandiza azitumiki, ntchito ya Mulungu ipite chitsogolo, kuthandiza ena amene alibe ufa. Moyo wa chifundo, believer, sumatheka chifukwa chakubadwa, zimatheka chifukwa cha Mzimu Woyera, chifukwa ndi peace ya chikondi. Kuleza mtima. Ena mukhoza kwatukwana, ena mukhoza kwanyoza, inu nkumadabwa sakukuyankhani. Si umunthu uyu. Umunthu wathu sumafuna kugonja, sumafuna kupusa. Umunthu wathu sumafuna kuti ena atipitilire, wina kungutinyoza, wina kutiseka pomwepo. Ana nenso mundidziwe, dzina lakale limatuluka. Ine ndinabanda, muona mona amwene, ndine Mr Chintengo, tithidzimulana pa umunthu, ndilekaleka pomposiyeni, leka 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 leka. Koma Mzimu Woyera akangobereka mkati mwako chikondi, chikondi piece limodzi, kuleza mtima. Ena amachita kubwera: "Kodi simungayankhe mmene akukunyozerani? Kodi simungadzileke mmene akuchitira kutchalichi? Kodi simungalekere mpingo wawo mmene akukuponderani?" And kuleza mtimako kumabwefa Mzimu Woyera mkatimo, amakuza kuti ah, ah, leza mtima. Mzimu Woyera amakuthandiza kuti udzipirira. Mundimva ka? Kufatsa sikupusayi. Kufatsa mochita kudzodza ndi Mzimu Woyera, anthu akhoza kukuona ngati ndi ombwambwana, koma Mzimu Woyera mkati mwakomo ndi amene akulamulira. Believer, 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 chiletso, piece limodzi la chikondi, chiletso. Mzimu Woyera amakuletsa usanene izi. Mzimu Woyera amakuletsa: iye ayinsiye, ndi mkazi wa mwini, ngakhale akuonesa ntchafu, muleke, uli ndi mkazi wako. Mzimu Woyera amakuletsa usamponde amene iyayi. Kupemphera ndi chikondi, usapange zimenezo, chiletso. Usatukwane, dzileke, iyayi, dzandeudze, aa, usayankhe, leka leka leka. Amakhala Mzimu Woyera mkatimo. Believer, believer, amakutsutsa Mzimu Woyera. Pena ulofuna utenga cha munthu, kuti utenge uva Mzimu: "No, no, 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 usatenge, siya." Kulankhulidwa kwa mkati, kulankhulidwa kwa mkati, Mzimu Woyera amakulankhula mkati. Chiletso: usachite nawo, ndiwe mwana wa Mulungu, siya, usapange nawo. Leka, zisiye dzipitirire. Kulankhulidwa kwa mkati ndiye Mzimu Woyera. Haleluya! Now, Mzimu Woyera ameneyi ali ndi mphatso. Tili ndi mphatso za Mzimu Woyera, ndiye tili ndi chipatso cha Mzimu Woyera. Believer, ukhoza kusiyanitsa. And mphatso za Mzimu Woyera zilipo zokwanira 9. Mzimu Woyera ameneyi atabereka chipatso chotchedwa chikondi, uli pa mtendere, uli pa chimwemwe, ukukomera mtima anthu ena, believer, chifundo chikuyenda, ukukhulupirira pa Ambuye, utafatsa, utadekha, chiletso chili pa iwe, Mzimu Woyera uja amakupasa mphatso. Mphatso za Mzimu Woyera amapereka Mzimu Woyerayo mwakufuna kwake. Moti mphatso 9 izi nzotheka Mzimu Woyera kumpasa mtumiki mphatso zonsezi, olo kumpasa mzimayi mphatso zonsezi. Mzimu Woyera akafuna kupereka amapereka, palibe amene angamkanize. Achina Petro adani mphatso zonse 9. Mundimva, believer? Kudzozedwa, kukondedwa ndi Ambuye, kupasidwa mphatso 9. Alipo ena adangopasidwa mphatso zitatu, alipo ena kungopasidwa mphatso imodzi, alipo ena kupasidwa mphatso ziwiri. And Mzimu Woyera amapereka mwakufuna kwake. Mzimu Woyerayo titonse, buku lija la 1 Akorinto chapter number 12, tiwerenga verse number 4. Bible lina kuti, "Ndipo pali mphatso zosiyanasiyana, koma Mzimu yemweyo; ndipo pali mautumiki osiyanasiyana, koma Ambuye yemweyo; ndipo pali machitidwe osiyanasiyana, koma Mulungu yemweyo akuchita zinthu zonse mwa onse." Haleluya! Mphatso zosiyanasiyana, Mzimu wake ndi yemweyo. Mautumiki osiyanasiyana, Ambuye mmodzi yemweyo. Amachita mwa ife machitidwe olekanalekana, Mulungu mmodzi yemweyo. Ndiye mukawerenga vesi number 8, akuyamba kuzifukula mphatso zija kuti nditi nditi. Nthawi yapano imathamanga, ndichitanso mopasa. Believer, pa mphatso 9 izi zidagawidwa m'magawo, magawo atatu. Tili mphatso za vumbulutso, tili mphatso zakuuzira zochita kulankhula, and tili mphatso za mphamvu. And mphatso zakuuzira zilipo zokwanira zitatu, mphatso za vumbulutso ziliponso zitatu, and mphatso za mphamvu ziliponso zitatu. Now, Mzimu Woyera akakukomera mtima amakupatsa mphatso according ndi group. Akakupasa za vumbulutso amakupasa zonse zitatu. Akakupasa mphatso zakuuzira zochita kulankhula amakupasanso zitatu. Akakupasa za mphamvu amakupasanso mphatso zonse zitatu. Mphatso zina zi, believer, zimayenderana. Zosatheka kukhala ndi imodzi, zimayenderana ziwiri kapena zitatu. Believer, ndimafuna ndimvese kwambiri apa, ambiri pamasokoneza. Tikamanena kuti mphatso za vumbulutso zilipo zitatu, mphatso zake nazi: pali mawu anzeru, liwu la chidziwiso ndi kuzindikira mizimu. Mphatso zitatu izi nzavumbulutso. Tikamanena kuti vumbulutso ni mphatso zimene zimaulula, kuulula zimene zabisika, kuvumbulutsa zimene sizikuoneka, zimene anthu sakuzipenya, koma mphatsozi amatha kuzipenya. Ndikadakhala ndi nthawi ndikanazifukula mphatso yonse payokha payokha ndi tsiku, kunena kuti mphatso la mawu anzeru tiyifukule ndi tsiku la thunthu kapena masiku 2, mphatso imodzi. Mundimva, mwana Mulungu? And mawu anzeru, liwu la chidziwiso ndi kuzindikira mizimu ni mphatso zofunikira kwambiri masiku ano pamene machitidwe a ziwanda ali chimpwirikiti. Anthu akupusisana, ati Ambuye alankhula, asale Ambuye. Pasoweka mphatso yozindikira mizimu kuti aa, pano ziwanda zikutitsogolera. Mundimva kaya? Mphatso ya liwu la chidziwiso. Chidziwiso chikasowa pamalo, anthu akhoza kudya zosanena kudya. Chidziwiso chikasowa, anthu akhoza kuhagana ndi njoka. Chidziwiso chikasowa, anthu akhoza kujoyina zosanena kujoyina. Pamafunika mphatso za vumbulutso kuti aulule kuti apapa akupembedzadi Mulungu kapena ayi. Ngati mphatso zimenezi za vumbulutso zasowa, believer, anthu akuonongeka chifukwa cha kusadziwa, anthu akuvulala chifukwa cha kusadziwa, anthu akulowa mu ziwanda, akulowa mu satanism, sakudziwa. Amangoona ngati chiwanda ndi mzimu woyera zonse nzimodzi. Why? Vumbulutso lasowa. Vumbulutso lasowa. Mphatso zakuuzira zilipo zokwananso zitatu. Zolankhula ija ya ulosi kapena kuti kunenera, kuyankhula malilime komanso kutanthauzira malilime, ziliponso zitatu zimenezi: ulosi, uneneri ndi mphatso inso njofunika kwambiri mu mpingo, zimene zasokoneza anthu ambiri. Satananso amananifa kuli aneneriso nyenga, satananso akunenera. Iyi nthawi sili mbali yathu, believer. Mphatso zamphamvu ziliponso zokwanira zingati? Zitatu: chikhulupiriro, zozizwa ndi machiritso. And chikhulupiriro sichimayenda chokha popanda ehe ehe zozizwa sizingayende popanda chikhulupiriro. Tili modzika? Chozizwa kuti chichitike, chimene chimamba kutsogola ni mphatso ya chikhulupiriro. Mwachitsanzo, Joshua, tifika kutsogolo, adanena kuti adayimisa dzuwa. Kuti afike kuti dzuwa lifuna ndiyime, adayamba akhulupirira akana kuti ndikangonena kuti dzuwa ima, ima. Chikhulupiriro. And kuyima kwa dzuwako ndicho chozizwa. Tili modzika? Machiritso, kuti upempherere komanso matenda achoke, choyamba ukhulupirire. Mphatso zizimayenderana, believer. Na zilipo zonse 9: mawu anzeru, liwu la chidziwiso, kuzindikira mizimu, uneneri, kulankhula malilime, kutanthauzira malilime, chikhulupiriro, zozizwa, machiritso. Mphatso 9 za Mzimu Woyera. Mulungu adati kwa Mozesi, "Joshua akhale mulo wa malo." Why? Mwayi muli Mzimu Woyera. Funso langa, mudalandira Mzimu Woyera? Mwainu Mzimu Woyera ulimo? Chipatso mwainu chilimo? Chikondi mwainu chilimo? Mphatso za Mzimu Woyera mwainu zilimo? Ndikumadabwa pena mmafika, ndidzisiya ine zimenezi, ndidzisiya. Mzimu Woyera akasowa umafika pena ndidzisiya. Kodi Mzimu Woyera alimo? Ambuye Yesu anati, "Musalalikire, mudikire Mzimu Woyera." Why? Amadziwa nakuti umunthu, umunthu timatopa. Mukamapita ku munthu akuweruka kuja ti abasi, ndipite mudzikayi ndikasambe, kumakhala kutopa. Munthu amatopa, koma Mzimu Woyera satopa. Akakudzodza Mzimu Woyera sumatopa, umatumikirabe, umalalikirabe, umaperekabe, umathandizabe, sutopa. Why? Ajada zisiya zachifundozi amadzichita mwa umunthu. Munthu adatopa nadzo, adadzileka. Kukoma mtima ndi Mzimu Woyera, kuleza mtima ndi Mzimu Woyera, kukhala mchimwemwe ndi Mzimu Woyera, chiletsochi ndi Mzimu Woyera, mavumbulutso ndi Mzimu Woyera. Believer, tuyendani modzikaya. "Mudzakhala mboni zanga," Yesu anatero. "Mudzakhala mboni zanga ku Malawi." Mzimu Woyera akadzapa inu, mudzakhala mboni zanga ku South Africako, ngakhale muli ku ntchito, ngakhale muli pa mzungu. Kalemba anthu 100 amene ali ake a Mzimu Woyera, amakhala mboni pa kampani, ngakhale mzungu amachita kudziwa mayi awo angopemphera. Why? Mzimu Woyera. "Mudzakhala mboni zanga ku UK, mudzakhala mboni zanga ku America," Ambuye Yesu anatere. Musayambe nokhanokha, mudzadzisiya, mudzatopa. Dikirani lonjezero la Mzimu Woyera kuti mudzathebe kupitiriza. Mzimu Woyera ngofunika. Jehova kuti, "Moses, amene alowe m'malo mwako akhale Joshua, chifukwa mwayi muli Mzimu Woyera." Bwanji mundilondole mmawa? Daddy, tiuyamikane chifukwa cha Mzimu Woyera amene mudampereka. Amatithandiza tsiku ndi tsiku, amatitsogolera, amatichosera mantha, amatiphunzitsa, amatipasa maso atsopano, makutu atsopano. Zikomo chifukwa cha Mzimu Woyera amene pa ife apereka ziletso zochuluka, chikondi. Zikomo chifukwa cha mphatso zimene Mulungu mudatipatsa za Mzimu Woyera. Ulemerero upite ku dzina lanu. Mwana wanu uyu and sadamve ndipo Mzimu Woyera sadamkhudze, koma ndikupemphera munkomere mtima uyu, patseni chipatso chimere mkati mwake, komanso mphatso ninkheni kuti akhoze kutumikirani. Mdzina la Yesu woyera mtima tiyankhe kuti amen.